Arina uli, arina dengganon. Tong doh pasang apami inang namyom marite gosi-gosimi. Alani amang padenami mangido jolo hami tu padenami. Alu-alu homma jolo tua mata di bata. Asenggiat di horati kami saluhutna di badau kaparamaran. Siap kami su bolo nang soni boru bere alu-alu jolo tua mata di bata. Laos alu-alu jolo tutu hatta Yesus Kristus itu wisita jolma. Asa siraja ide do siraja ide pati napa jujung tingkan di kos mata nyari napa sa sobat tu putta mulai jadi asa saut mertua di pamatang nang ditodi alu-alu tutu todi perbadia asa di perbadia saluhutna su bolonon nang mahami nang marangi song ni nang akarajan hula-hula namin dong buru namin alu-alu alu-alu homatu sin tuan na torok ase marsob bahami tua mata di bata bajolo godang sobai horas atong amang padenami mulai mahami paherbak tangan di bagasat tikion mangido hami to padenami begema asahodo binangani sihobing do pinokat ni tarabunga kusang karma porik kulubang masa tua asa sinur mapinahanan nami saluhunan lumia tinaring ni inang namion juga dana masa tuhuta atong badamang godang gula-gula marmula gabi mau marmula oras mau lihat tema amang padenami nung atutu marmula dona uli marmula dona dengkan ase binua matutu tanuli et binai batu bata ase bedama ma godang liat anggi asiruannya mata di bata pasu-pasu hami saluhna bedama godang liat mangaliat kita tulian tapahi sasoti bok kamu beri dia papu pakuan itu papu pakuan
Oras. Jadi songoni mah dihita nama ramarang. Moro dihita nama ramarang gionyan omenendok konna sitorok midakana sitorok niratingna ribudo bulungna. Torop do hita nama ramarang lu mobil mah di paparan ison diraja. Song-songoni do boru. Alani boha. Tong do marsi cupak kita nama ramarang gi. Atau kamu mamit bedang na. Jadi ala tabaja kita masih siukan sama-sama kita perjulu hamu ma buru narotu hami ate alai dinaroi hamu manob bahami los disima sabi na yang pola rohami mulai tu hamu ate olah kamu marotu hami naung roma hami tu hamu manabi hamu nunga siaka kama perjulu mengulu hotu rotu hami jadi per musik nami per goci oh setabi jole perjulu songonon hamu dari jolo marsisiukan nama hamaranggi siap puran ma perjulu maniuk siakangan baru di hutom ma aka anggina itu baru ma ibu tona olo jadi katakas perjolo mah hita nama ramaranggi marsi siukan baru sahak matu boruan non ya jadi nga pargo cinami naing marsi siukan kami nama ramaranggi dohot nama riboto marboru marbere baim majo godang siuki hamu saluhukna hula-hula nami dinaung saur matua inang taon tung macai lungu do rohanami desa lendi de hamuna hula-hula nami saluhukna nang roma hami maniuk-niuk kamuna tulang asalas disima pohol hamuna hame saluhukna alane par musik name asa par godang do pete asa bek kamu ma godang siuk-siuki asa husiuk kame saluhukna hula-hula name
musik mak musik alatung macai lungu dorohaname di panading nina tua-tua namion hame terlumobi buru bere ibe bere naing ma disihol ni rohanami oddason nami bajo nda tua-tua namion alani i amang parmusik nami bamma godang na hobartusi
adong husip na tuhami. Jidok roha sabar husip joy tanak kunat tulang tahun. Sohoni do ya anak do iboru. Padde nami asa abe kamu jo godang husip asa bar husip jo ami saluhut pilopar ni na tutan namion. Kamu mamang. Batulang huasatan na mata ba? Huasatan na naman? Pati nami pada memahami huasatan tiyo na. Panggilan nami siap perkelingamu amang borumu. Rumah sod di Margana, inaroha dihamu tulang nami bona nyari munte, bona tulang munte mangaradi mamu asero hami manomunom. Kibot nami, angko hami tang lupa hami to na ingot do hami puda. Urak ni tolong do, urak ni salah gudi, na pinukkannya pung nami na perculi tong ligutona na parpo. Ala sopado hami marhula-hula atong bedamang majulamang godang sopai leh bedamang.
namangido hami di bagasa partikia di tikion. Molo panggilan nami tersona matulang. Molo nungan no di pasahat tamu aka pasu-pasu nauli tuhami. Dungi Roma hamian non mas sobat tuhamu tulang nami salu. Tersona panggilan nami tulang. Jadi panggilan nami di bagasa tikion ala nunga hutuk guham yamu. Tu bagas namion di pangataran buru di pangataran ni anak kupasa tami majol patikian tuamu. Mau lihat tema dihamu amang buru nami. Ala dengan sahat tami di bagas pangalwalam muna. Nyope ala naung saur matua do orang tua nahi naholongan ni rohat tahun. Paluas samu johami raja nami raja ni buru lau mangaliati na baru namion. Amang par musik nami. Naing mahami mangaliat lihat gabe lihat horas asabay jomang godang lihat tolu hali. Dihamu pargelengan nami ison aladong do dibuat kami nasongon siluan nami parjolo majo di pasat kami boras pir nami ati amang protokol nami rohamu baru nami tongahamu par musik nami naik pasahaton boras pir mahami tu pamuron nami on asapir to dinasida siano kujolan nyari di pudi-pudi ni orang tua nasaur matuan. Baik namang godang mardo mutusi. Iya, asak seser sudah seser. Asak seser.
pasu-pasu mahami tu pergelengan nami asa cari hamu hami dabion nami opat. Sian bona niari. Gabi majalah horas. Atong tujolo metolo ang tua. Baho pupangwari perjolo. Baho pupangwari. Ay ma, udah udah kinya. Baho pupangwari. Baru masuk mamang tua. Musik nami. Naing pasahaton ulos pasu-pasu mahami maradopon pargelengan namion pamoruan namion hubere namion. Asabay namang godang pasu-pasui maradopon pamoruan namion. Bay namang. Sian bonani hari songoni mara ulos nami alai hatana no pepasatan nami sonari saat ma tu bonani tulang. Mau lihat mari Tuhan, mau lihat nang dihita salhutna. Ison rohami tulang Maria Tongging. Isoma taday hamu hami. Ati petro sopiga hamiro. Las marohamu nati amang. Songonido pe ala ni situasi nuaingon. Dang naswa torok tulang torok donyan. Alai. Soni maro pe atikina de penuaing. Jadi sonari nanaing pasahat kay putih hami huna boru namyon. Na burju na mauli bulungon. Alana adong hubereng natulu sadala na kamui adong na dua. Atong para musik nami. Naik pasaton ulos pasu-pasu mahami. Marhite parujung ngolu ni orang tuaon. Imbaradopon akap pamoruan namion bere namion salutna. Asabay namang gotang pasu-pasui. Pasaton nami maradopon pamuruan nami salutna. Nyon adong dope neng si pasaton nami. Bay namang godang namardo mutusi. Pasatita. Sadado rohamuna saluna dia kapinoparni amang boru nami nahinan. Tam-tam dohamu songon babani unggas riri songon babani suri. Halani sianosyo kujolan nyari.
Asa las rohamuna saluna ras rohanami akat tulang muna saluhuna sian bonani hari bona tulang satu tulang muna. Asa labsadahamu sianoku julan hari saluhuna pinoparni amang boru nami nahinan. Ra anggo ibagas tikyon on sian bonani hari nama katai parjolo ya. Ibagas tikyon dangadok kamu nama nadahami. Siap pinoparni amang boru nami dangadok kamu nama nadahami. Sahat natuari sada tuhami napurat tiar marhite tulang aladangi tadahamu adong do hami bonaniari bona tulang hami do ido sa hupasada nakin alai hupabuni na sautiki ido sabu bonaniari bona tulang sian munte siat jae tulang mas sian maria tonggi asa botom muna jadi agwas dina sadanari bonaniari ibu ngasapang do. Alai hami do tongi, hami do marhamaranggi. Asa botom mun siano kujulan nyari. Ra dang pala na manunggulis dangolan anggo ito na sodi iboto do sudeon. Alai mardo mudak kuboto ison anggo isok kinani mana humuruki de. Asai patotay mana ka paradatan na iyatusihamu jala itadahamu akka tulang muna saluna mardumula ni tiga ni mana maharwa sadarion alai las maruhat tandang pesongoni acara tay bagas tikyon las maruhamu akka pargelingon nami jadi ido siano kujulan nyari dang polaloja anggo mangalului tulang muna bona nyari bona tulang rohamu tutongging idia do jabuni amatta parisen munte ijono ni wisma dati do hita ijono ni wisma dat tongging do hita asa botomu mardumu ala di maskerok kadang ngolo nang masjid dabbe asal guar hima ibo to hamu ngai tadahala be molo tongging dang songoni silalahion dang masjid dabbe silali sada silali dua tolu anggo tongging masjid dabbe sude jalani las roha sialo pesang dia tuhat ta mama masu saluhna asa boilam denggat taulota lam tabba pasu lepat cariam muna iliat tuhat ta tuhamuna saluna ipudi-pudi ni orang tua naung saur matuaon manang namu hape perdalan nami bagas tikyon ipasadahami bonaniari bona tulang dohot tulang muna toro sopiga hami alani situasi na masa do inegara soninang iduniaon ay lelas marohamuna raja nami songonima nabuhi pasatami sian bonaniari bona tulang buha tulang sadahata hita suang songonima nang sian tulang asa tadom muna yom manasida tong domse gudang do rupongan alay alani nama sauddo asa tadom muna sida siano kujulon nyari dangalani si pangano nasa rohamu tujolo nami tokka amang boru tokka tegur sapa cukup unang alani sialangon natabo rohamu tujabu nami hami pekadang dang terterima hami iko papungon nami manunga sahuta saluhna diharoromuna dang tabo perasan nami tegur sapa cukup adong na penting marsudangan adong ulaun marsudangan ido na penting molo dihami akka tulang muna sian bonaniari bona tulang dohot tulang muna saluna dohot akka boru nami songonima nabuhi pasatan nakiningan adong di pasatan nami na songon boras pir nami asa firma poki bahul-bahul ma parsalongan firma to di muna saluna siano kujulan nyari luju-luju ma nang sinadongan asa tao ni silalahi na sutrahabangan lali malum mapanahi muna saluna kaburu nami nang so ibati sadari hamu mga mangula ono plonom tao mahamuholan na mga langi sahat-sahat ni solo na sahat mahubotean Unga sahat ulaw sa urmatua ni orang tua tanda boru namion apala di tikyon sahat mahu panggabean sahat mahu parhorasan mau lihat ma pina satu protokol mau lihat gawe tala horas diamu tulang nang gabi dari 10 masih kajang-kajang jong kami di sono mang borumu di mulut tangan nami mamar sadan tulang memang angko pikir-pikiri hami do tulang di salah pabainan nami mau lebih tungarung merlebih hurang tulang acuh hamu hami apalagi di haroramu di bagasat tikyon pangidon nami tulang ajuha muham alai mangido jala mangelek do bayami tulang wabe no tarsongoni do pero patkino roha ikon di bagasan arina ulina dingkanor do pasang apon nami hamu alai manang nabo hape tulang tong ajuha muham alai pangidon nami tulang asetong tong buah kamu hami di bagasat tangyangmu asetok tarapul jala inang namion yang di jawa matar bata marsonang-sonang imana raponak kana badie Pangidon nami tulang ngalas roha nami di pasat tamu boras pir. Do ringgi situ suara. Asa pir matutu poki bahul-bahul mapas talongan. Pir matot di nami di hami namar hamarangi nading ni inang nami haholongat. Saya lucu-lucu mah akka paradongan. Hebat itu.
Song do musa do ringi situ suara. Asila mutio na mamual inoman nami ano kujulan narion. Dio madalan di persaulian, dio madalan pengomongan. Saya jupang mani jalahan dapat makan duluan. Matutu. Di pasar tamu musa ulo sepalas daging do sepalas roha. Makite tamu yang mutu amat tadi bata. Anggiat matu tulang las roha nami tulang nat tulang. Dia musaluna. Juga dana ma ano kujulan nyarion akan anyulan di tangan nami. Matutu. Alani au hono nami mai tulang. Sonan ilo kondisi tua-tua. Perjolo do bilangan 10 pitu baru pesemelangkah tu bilangan 10 lalu. Di pasu-pasu na pinasa mutu hami. Sehot mabono nami tutongan ijabu. Matutu. Saya turtumin na durto ilo kolote. Pasu-pasu na pinasa mu di hula-hula nami. Ulai siap bonani nari nami. Satu bona tulang soni do tulang. Sayunang mamuba, sayunang mamu. Matutu. Asa sahab masolu sahab mahu bertian di jadi bata. Asa lering maita manggolu namar hula-hula baru. Di gamto kita menadingkan. Sahab maita panggabian saat matu parhorat. Namat tadi bata. Soni mana boy pasat tami tulang mau lihat gabi jalan. Mau lihat Mang Buru. Tulang namangi do hami di bagasat tikyo tulang manang nabo hape marningot do hami di atas nina tua-tua. Sobba mar hula-hula manak mar donga tubuh elek wang gobar boru. Alai di bagasat tikyo tulang roma hami mar sobba jari-jari 10 sada sima jujung. Manang nabo hape tulang nat tulang di sobba nami lah semaroham. Soalnya ma pangidon nami tulang. Gabi. Persiapo kamu? Atau ngamang parkibon nami parkibon namalo. Di bagasat tikyo nang mar sobba mahami jari-jari 10 sada sima jujung maradopot tulang namion. Bonani hari bona tulang do tulang. Atong bedamang majolo godang sobet lehet ma bedamang. ibagas las ni rohanami asa si titi si gopan na golang-golang parahuna otik so sadia pinailan muna nungat amat tadi batama na manggohi pasu-pasuna marodupona baik namang para musik na si gabi-gabi si oras-oras na iya baik satan na sana dua tolu horas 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 protokol
Ujo kami mah tulang nami si jabat. Asa Roma mu tulang, asa kusong pahami mu tulang. Tulang nami si jabat. Marmula do nauli, marmula do darengkan batamang jolo godang mula-mula. Maulate mambang perkbo nami nunga tutu marmula nauli marmula dadengkan atong batamang godang panomono-mono. Asa kutomu hami raja ni hula-hula nami si jabat mereka na. Baik, nalehati baik. Maulate mahapadde nami. Nunga sabe raja ni hula-hula nami. Di bagasat tikyon. Tulang. Namang ido hami tulang. Parjolo di tolo hami marcoba jari-jari 10 pas 10 sada si majujung maradopok kamu tulang nami si jabat markana do rombongan na. Do na tulang nami. Tulang manang nabu ape nyamuk nami tulang ate las maruh kamu ate tulang aju kamu hami. Habis lo. Jadi anggo bagasat tikyo tulang. Anggo namang ido godang hamu do. Hamu mah pangido godang lihat baru godang anot napa satu boras pi. Pasatam. Asa mga dia tahu. Maaf. Jadi, hah? Pergi bodoh. Dang joloi pasah boras bado. Aw, dolo mga lihat tamu baru anot saat tamu nom Edo. bahadi baru godang kamu pasatok. Jadi damu permusik nami. Nang lolo mah udah si jabat. Kamu jo lau mangalit kami tu omat tuon manang tu boruni udah nami si jabat. Kamu jo udang lihat-lihat ti. Baik.
bani Tuhan, iben naboy do pehita marjupa ilos silalahion ay ima ibagas parloni naboru nami. Jadi Tuhan muna pesude keluarga besar silalahi terlebih nyoba nih naboru namion ya terlebih nami makatahon meminta maaf ijai biagas paronami di dana siam lang palapiga sebab situasi namampai sonon apalagi adong dope manyan bapak udah nami tapi bapak udah nami lang terkejar nabi hujon jadi sokan nami pe namar sanina na adong hanami ikabat jahe jadi hanami namar sanina ikabat jahe pesonari sekitar keliling lokasi rumah nami rata-rata kena covid jadi adong dope namar tabar namar hua jadi age songonon paro nami ya malas manur na siam mudah-mudahan ibagas parloni na beruon ya sehat-sehat mana siam keluarga besar silalahi terlebih na ibubus ni nabur namion silalahi sidelahi sidaboru pakon pahopu garapan jadi John lang palalu bega jang sahab nyami patorakon sonaha paronami John asif masih sonon dasana sida nuhurnya siam aido makatong nami ya saya sehat-sehat mahita ganupan tetap berdoa kepada Tuhan asen buru tope berangkat ke kerajaan Tuhan sudah dipersiapkan tempat yang terbaik dibuat Tuhan dan kita mungkin mengaminkan semua semoga Tuhan Yesus tetap memberkati. Hai Luis aku ate nadong hita mana bayi. Terima kasih mahubanina sam tolong namin sunage tulang nami aganupan. Pinopari day nangon anak masuk madok panggopu pangguari. Sudolo. Pahopu pangguari perjolo baru sudah anak tarapnya anak baru masuk mamusia tu baru inang haholongan rata baru Kami ulah kot tu nasida parboron nasida asa baik kamu ajo bodang pasu-pasu asa urus sigai-bigai tu nasida bang mangulusi kapar boruan na baik kamu mah ngurus pasu-pasui musik pasu-pasui
Nasiam tulang nami, nasiam naopat, julum nasiam. Parsida bulni tulang namion, maju jolo, dok Borussia bulunan. Musik nana sumatu son. Pak Bernat, Nat Devi, Nasonya masuk ke son. Pargosi. Pargoci. Ibena ngapain ulos herbang dohanam itu benar boru namion. Baik kamu masuk nasomal musik nasongon nesi lalih hadion. Coba tulang teh, coba.
Puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan yang Maha Kuasa karena masih diberikan kesempatan buat kita berkumpul di tempat ini walau di dalam keadaan berduka karena kepergian Namboru ya, tapi satu keyakinan kita, Namboru ini telah diterima Tuhan di sisinya. Kemudian satu keyakinan kita, kita tetap diberkati Tuhan di dalam setiap kehidupan kita. Humenami tondong nasyam haganupan silalahi hanami tondong nasyam maka tahun turut berduka cita ibagas parloni Namboruonon ibagas ni parloni Namboruonon bagal harapan nami hubani nasyam haganupan ginopar ni Namboruon ase marsada manasyam hamulai sonari pe memang marsada dahu tonggor nasyam, tetapi semakin eratlah persatuannya di dalam kekeluargaan, semakin bersatu, semakin mengandalkan Tuhan di dalam menjalani kehidupan ini. Jana ibagas parlauni naboruon, dop kasi parlauni naboruon, unang lupa nasyam mardigat hanami tondong nasyam tondong jawak naijape hanami barianan tetap ma ingat nasyam hanami tondong nasyam tondong jawak AGP Namboron domalaw manarikon hita haganupan ay maharapan nami bagal harapan nami tetap mahita marsada niuhur tetap mahita saling mengasihi. Jadi Ibu di Namboronon sehat-sehat mahita ganupan, sehat nasyam, sehat homani hanami. Terima kasih on mahata menami. Tondong jawak. Minggu na lewat, nari minggu adong do rencana nami memang lau rohu silalahi. Tapi halani keadaan COVID semakin parah. Mabiarahan nami mana tahu anggorokik kanami ate sonaha keadaan namboriwai kesehatan na. Anggolang memang domai rencana kanami lau berangkat usilalahi. HP na on ma HP terakhir. Anami boy manonggor Namboru. Selamat jalan Namboru, selamat jalan Namboru sehat. Sehat hanami Namboru sehat mahanami ita di konham selamat jalan mana Namboru Namboru boro jawab sehat hanami tadi kokam ay mahatanami terima kasih. Atena dong hita mana baik. Oh jadi terima kasih ma hanami pere lang pala marsamar gajam. Jadi Namboru Namboru laku foto biar ketama. Saduka ope. Victoria nani yang sepatai ben watu na bertrairo na terakhir deh kita jumpa tong do ita tarilu na baru jadion langsung dia dokana ham lang tarilu behana mi naman tarilu na baru gimana baru selamat jalan ma jumpa ma pakun bapak di surga. Selamat jalan Namboru. Saya Anami. Keluarga besar Silalahi. Terlebih nyobani ham. Soni Hanami todong niam jawang. Selamat jalan Namboru. Mama Tanami terima kasih. Ni natulang nami salhub nama hamu na padokya. Na parjolo terima kasih mata hatahon hubani Tuhan na bata. Ala Tuhan ne bata tong mangiring-iring guluh tahubani sehat tahubani ari naulina dingkanu ari nama diaro
Tulang, kuboto kami do tulang manang nabo hape, pabanaw namin maradupok kamu. Apalagi diri arahmu di bagasat tikyon. Mulai pitung nabo anak penyambut namin dari tulang dah, las maramo dari tulang dah, juha mo habyak kabering dua kalian. Di bagasan ari nauli di ari nadengganon, nungatung lasiar rohanami, alay tong mangido jala mangelek do pehami diamu tulang nami na tulang nami salu mamu no pedok kiam. Tong buah kamu hami tulang di bagasat tangyangmu. Asehatop tarapul rohanami. Rapak martangyang mahita tua mata di bata. Ase tong mulut arung dosan inang namyan adorong dingoluna di sanoon. Ase cesa. Ase itu gimana marsonang-sonang rapona badiai di surgo hasonangan. Di bagasat tikyo petulang di pasatamu nakit tuhami. Ulos si palas daging do si palas roha. Marhite sadario tutulas marohanami. Anok kujulan nerion. Sa tabba madalan di persauliat tabba madalan di pangomuan. Pinitani ulos na pinasahakmu Tuhan. Pinasahakmu musado ringgi situ suara. Asityo matutumual inuman nami anok kujulan nerion. Tiyo anaknya anak, tiyo anak ibu. Do borak sakti na pinasahakmu. Asa yang dia matutu tangyangmu tua mata di bata. Asa pirma pok kitutu bahul-bahul mapasalokan. Asa pirma to dinami salhu na amang borumu na borumu. Luju-luju madihamiak kapar. Wohonon nami may raja nami di bagasat tikyon. Aik marjula-jula majula-jula na ibaku tabu-tabu. Pasu-pasu siya kamu tulang nami si jaba maragana. Hok mawonon nami totongan di jabu. Asa turtuin na tu tiyo na lote. Pasu-pasu na pinasahakmu Tuhan misaluhut na dumobi madihaha anggikon. Sayunang mamuba, sayunang mamose. Hemat itu. Asa sama solu sahak mahu bortian. Alai bortian ni silalahi. Asa leleng maita mangolu dugon tita manadenggan. Dihita namar hula-hula. Sahak maita upang gabian, sahak mato parhorasan. Rapak martangi yang maita tua mata di bata. Asi tong-tong tuhatta Yesus Kristus nama dongani. Soalnya mahata siak kami malate gawe majalah hor. Raja nami mangido de pehami dia tulang nami si jabak mereka. Tulang manang nabu hape tulang bodo nung sikop tortor tulang anon. Adong do patu pahami idahan nalas do minum mas tiu asimar do pukun do tulang ate tulang. Alai marhite siani anggo hami tang do pahami to na ingot do hami anggo iboda. Sobba do hami marhula-hula. Manak mardonga tubu elek do hami marbu. Alai manang bo hape tulang roma hami marsobba jari-jari 10 sada simat jujung di bagasat tikyon. Manang nabu hape tulang sobba nami. Mola petung hola jari-jari 10 sada simat jujung. Las marohani tulang ate. Sorry ma. Atau ngamang perkibon nami perkibon nama lo. Roma hami marsobba jari-jari 10 sada simat jujung maradup pun hula-hula nami. Baik godang na hop partusi leh bedamang.
marobian. Horas mamurajan hula-hula nami nama jalun nafasat tami sopan nami. Songoni mahami nama ngalian. Mau lihat enggak? Matutu. Oh. Tina umat itu muat tio bina matu panuhatan. Pan godang si tio las podo mutu godak kasahatan.